some old-fashioned press in the old-fashioned meeting as they tarry there in the old-fashioned manner. Hello, good morning, good afternoon, brothers and sisters. You are with me today, Victor Khaula. This is another program, Future Music Worship. Today we are blessed to have wonderful voices choir from UK. These are Malawians in diaspora, but because of love or passion for music, when they traveled or when they moved to UK, they decided to continue singing. The aim of our program is to inspire hope. We know we are passing through this pandemic where there are so many things that we are facing. And many of us are challenged. Maybe we have been infected or we have lost our loved ones. This program will give you hope amidst chaos. As usual, my co-host today is Henry Somanje. Henry Somanje is a director. He works at the Hope Channel Malawi. We are blessed to have him today. Let me give him a chance so that he can introduce himself and also continue with the program. Henry Somanje. Thank you so much, Pastor. As you've already said I work for Hope Channel Malawi and SK Radio as a programs director. Let me welcome wonderful voices choir. Nditu tinaona na Kalikale Komabe with God's grace. It's a delight to have you tonight, this morning or this afternoon, depending on kumeneko kuli bwanji letu. Komabe, it's a delight, it's a blessing to have you mupitilizabe mtumikira Mulungu, because it's not easy kupita maiko akunja kupezekabe kuti tukumbukira kuti titumikire Mulungu. So maybe we'll start maybe kungodziwa kuti chinapangitsa kuti gulu limeneli liyambe kapena lipitirize utumiki wa mayimbidwe kuchokera ku Malamulo komano with a different name. Who initiated this and zinayamba motani? All right, yeah. You know, coming from singing in Malamulo Hospital Choir and even leading the choir, when we came to UK, it was so isolated in the church. And where we used to pray, there was no group, no special items. So it was just so quiet until myself and my wife, and we were three in the house, and my daughter, and also we used to keep our nephew who was studying, Mr. Charles Chibwana. So we just started to sing like a quartet, and then having special items. And later, because the Malawians were coming to UK for studies, we had one of the former Malamulo students by the name of Joyce Kambirinya. She's back in Malawi now. She's Mrs. Kalambule. So we used to call her to help us to sing nicely so that all the pastors were there when we have been asked to sing at Watford Church in London. Now, after that, we saw that it was working well, and we knew that another member of Malamulo Hospital Club by the name of Paul Kanjewe was living about 17 miles away, and we were communicating, and we shared the idea of singing together. And he came in as a best person. Now the group became 5 members. And then in Luton, there were some people like late Beauty Chakanga, Piri, and Mrs. Kanjewe joined us. Now, when Mrs. Kanjewe and the other Banero Kanjewe's family joined, and we were a little bit bigger in group, the idea of the big group came with Yvonne Kanjewe. She said, look, we are singing and it seems it's working well. Why can't we just form a big Malawian group, and then we see how God is going to help us. Later on, we were joined by a lot of people who saw that this thing is good, it's a ministry, like the Kwogers from Southend-on-Sea, the other people like the Mhangos, the Chagundas, so many people
I'll just talk about the membership later on, but this time I'll just talk about that history. And this group has grown, and I think the maximum we reached was 60 adults and 49 children. Wow. That's the maximum we reached at one point in time. And we sang as that group at one particular time. Wow. But because others returned to Malawi and others finished their education and moved to other places that are too far that they can't manage, that's why now at least we have got an active membership of 29 adults and 23 children, which are actively singing now. So at the moment we produced a CD which is named My Jesus Promised, and this song was written by our own William Golozera, because we used to sing songs from Malawi Hospital Choir, such choir, because most of the members are coming from there, and that's what we used to sing. After that, we saw that there was talent, and William Golozera was the one who came up with an idea of having the talent to be used to make our own songs. And yeah, by now we have got so many songs that have been written by William himself. Ayi ndithu zosangalatsa kwambiri ndithu kumva mbiri imeneyi kuti anthu atachoka kuchoka ku dziko limene amakhala kupita ku England, ku UK, anaona kuti no apitirize kumpembedza Mulungu wakumwamba. Nthawi zina anthu timati tikachoka ku mudzi kupita ku malo ena timayiwala Yesu Khristu, koma tiyeni tikhale monga Israeli. Aisraeli kulikonse kumene wapita sayiwala za chipembedzo chawo. Mu nthawi ino popeza program imene tikuyitchula ndithu kuti no virtual music worship, anthu akufuna atamvera nyimbo. Ndiye popeza tamva kuti no ndithu gulu limeneli mwatulusa nyimbo, tikufuna kuti no mutipase nyimbo yoyambirira. Ndiye nthawi ino ndifunse Sipo Nkosi, kuti nyimbo imene mutipasire ndi yotani nanga ndi chifukwa chani mwasankha kuti mutipase nyimbo imene? Zikomo kwambiri ndithu kuti mwatilandira ngati kwaya ya Wonderful Voices kuti tikhale nawo mbali ya chipologalamu chambambande, chipologalamu chositsimutsa ngati chimenechi. Nyimbo imene ndifuna kuti ndi tiyambe nayo program imene njonera kuti ili mchizungu, mutu wake kuti His Grace Reaches Me. I've chosen this song because personally this song it touches my heart. The Wonderful Voices members, they know my history, and the words in the song, they actually talk more about what I have gone through. His grace reaches me, and it brings healing. I have to take this opportunity to give a short testimony that I am one of the people who God has actually favored. I am one of the cancer survivors. I went through chemotherapies for about 4 to 5 years. And for me to be found here alive is just by the grace of God. So this song, when you are listening to this song, His grace reaches me. Whether you are sick, whether you are going through whatever problems in life, you just have to have faith that at one point in time, His grace will reach you and you are going to be free indeed. Just like I am free indeed now. We are passing through the pandemic of COVID-19. The world has got no answers, but Jesus has got all the answers. Amen. The world can write you off, but Jesus will count you in. He's not going to write you off. So let us continue worshiping the Lord and praising Him wherever we are. Ndechifukwa chake ndikakhala kunoko ngakhale tili kuno kutali ndi kumudzi, komabe ndithu timafuna kuti tikamamvera zinyimbo zoterezi, tikamakumana chonchi timakhala tikutsitsimutsana wina ndi nzake, tikulimbikitsana wina ndi nzake mu mapemphero komanso mu uzimu,
kuti tisazilale mu uzimu wathu. Nde gulu limene la Wonderful Voices latithandiza ife amalawi amene tili kuno ku dziko la United Kingdom kuti tikakhale otsitsimutsika komanso ozama ndithu mu uzimu wathu chifukwa chokuti chisomo chake cha Ambuye chikutifikira aliyense wa ife ndithu, ndipo tikutha kuona ndithu zazikulu zimene Mulungu wapanga mgulu lathu. Ndimanena mchizungu muja kunena kuti ineyo ndine mmodzi mwa iwo amene Mulungu anawapangira chisomo nachiritsidwa ku nthenda ya kansa. Nakhala ndithu ndikulandira chemotherapy kwa zaka zokwanira zinayi. Panafika nthawi ina ndithu yonena kuti madokotala amaganiza zonena kuti ayi mkulu ameneyo nkumanguti tingomuwerengera masiku kuti mwina mwake nthawi ina iliyonse atisiya. Koma Mulungu ananena kuti yayi nthawi sinakwane yayi. Mkulu amene ndakalibe ncholinga ndithu chonena kuti akathe kutumikira ndithu dziko uthenga akafalisa uthenga wa Mulungu dziko lonse lapansi. Nde program imeneyo kwa ine ndithu ndikuona kuti ndi mwayi wapadera kunena kuti tikathe kukwaniritsa ndithu cholinga chimene Mulungu anandipatsira ineyo machiritso kunena kuti tikathe kukafikira dziko lonse lapansi kuti tikamve uthenga wa Mulungu ndi kudalitsidwa pamene tikumvera nyimbo imeneyi yakuti His grace reaches me. Deeper than the ocean and wider than the sea is the grace of the Savior for sinners like me, sent from the Father, and it thrills my soul just to feel and to know that His blood makes me whole. Yes, His grace reaches me. Yes, His grace reaches me. Lasts through eternity. Under His control, and I'm happy in my soul. Just to know that His grace reaches me. Higher than the mountain and brighter than the sun, it was offered at Calvary for everyone. Greatest of treasures, and it's mine today. Though my sins were as scarlet, He has washed them away. Yes, His grace reaches me. Yes, His grace reaches me. Lasts through eternity. Under His control, and I'm happy in my soul. Just to know that His grace reaches me.
His grace reaches me. Yeah, kuimba umeneko kwabwino kwa basi kuchokera ku gulu la wonderful voices all the way from the UK. We are with them now. They are telling us how they started their plans. Maybe you will tell us more about your plans. We understand that with the Gulan maybe Limakala shake at some moments. The Andrina Mabera in Vita. The good thing is you remain strong up to this point. Really, also you have a DVD now. They muna mwachidure kungo korogoza kuti as a group, what are some of the challenges that you face and how do you manage to deal with them? Maybe if I may ask, maybe you can share with one of the challenges we face all the time is because TD Portarigirana, a total distance between us is about 3 hours drive. Ena aliku South End on Sea, and then ena aliku Derby, which is slightly beyond Birmingham, pagana Stoke-on-Trent. So that distance is quite large. There's always a challenge of where shall we meet for choir practice. If we meet at one end, it means more people will travel. If we meet at the other end where there are more people, it means the few are traveling more. So that is always a challenge in the group. Komano, we've gone through many years of doing that, and we enjoy to the extent that when God said, "Be fruitful and multiply," and we multiplied, our children enjoy the trips actually. And what is to the others a challenge financially and maybe better is actually a joy to our children. So that is one of the challenges that we face. The other challenges are always there in any group dynamics. As many people face, many groups face challenges in group dynamics. Anthu amakhani osiyana ndi nthawi zina kupanga handle makhani osiyana kumakhala kovutirapo. So that is also a challenge. There's also the challenge when there are new people coming in. So to then the dynamics of the group to move from many Naririkare to what it is now, there is an adjustment period. So the adjustment period always becomes a challenge. But as you can see, Wonderful Voices Choir has lived over many years now, which is an indication of overcoming those kind of challenges. I was listening. I highly agree with everything that has been said. Wonderful Voices is a group that is based on prayer. Like all I know, as you were saying, the night of prayers, that's Wonderful Voices is all I know. That's all I can say. I've never had a life without Wonderful Voices. That's I've been in the choir all my life. I am the baby of the choir, they like to say. As Uncle Clifford was saying, my parents have also been, Paul and Yvonne Kanjo have also been in the choir since it started. And yeah, it's, as I said, it's all we know. Prayer is a big part of the choir. It's also, the choir has also built my relationship with God a lot more. It's helped me to get closer to God. I've learned a lot. And because of the membership throughout the years has been growing, and there's been a lot more children joining, we decided to start a children's choir. So as we said, we have a children's choir as well as the senior choir. And that has a membership of 23, but yeah, 23 active people now.
Yeah. Yeah. Thank you, Betty. Maybe, Just to add on the rest of the members, what they've said, I think one of the challenges what we also face is that some of the members, they hold positions in their churches, respective churches. So you might find that maybe that 1 week we've practiced, but then the following week when we're about to go somewhere and sing, you're also asked to do something at the church. So you find that the members, there's always a change in the members that are attending the choir times, so it becomes a challenge. But we thank God that throughout, with prayer, everything has worked out, and we've always performed, and God has always blessed us. Yeah. So inspiring testimonies. Maybe if we may go to our second song as we continue talking to wonderful voices. What song are we going to be blessed with this time? I think let's go to children. The song that we are going to play next is called For Your Glory by the wonderful Voices Children's Choir. This song talks about how everything that we do, we should be doing it to the glory of God. Everything that we do, we should have that conscience in the back of our head, like, God, we're doing this for you. It's talking about how we want to earn, we're earnest, we're yearning for God, we want to be closer to Him. That's what this song is talking about, and I think it's a lot of my companions' favorite song. It relates to us a lot, so that's what the next song is. There you have it. Let's enjoy the song from wonderful voices, children. Why? Lord, if I find favor in your sight, Lord, please hear my heart's cry. I'm desperately waiting.
Okay, that was very beautiful. It's very encouraging kukhala ndi anyina amene tikuwalera. Ineyo ndithu ndinaphunzira chinthu chimodzi chimene amanena kuti phunzitsa mwana poyamba njira yake kuti akakula sazachokamo. This is the best way of raising our kids, especially when we are in economies that are very fast, because everything there you have to be busy. UK, in America, even in the countries where the economies are so fast, life is not as easy. Planning is not as easy for you to have your kids. Before kuenda kupita kunchito kupanga zinthu zosiyana-siyana, kulibe anthu monga amene amakhalira kumudzi kuti ukhala ndi antchito osamalira ndizi ukuyenera kugwira. So finding time for ana ngati amene wakuti apange mwina ndi sanaiwale ndimangofuna nditangodziwa kuti ana amenewa mumachita bwanji kuti muwaphunzitse? Ndinu nomwe muwaphunzitsa kapena munawapezera mphunzitsi wawo? Nanga ma practice yawo amachita motani? Amachita mu nthawi imene mukupanga ma practice ndithu zimayenda motani? If you can briefly give us that, because there may be some other groups in Malawi or other places who may also want to borrow this idea of having their kids also singing along with the adults, because that's the best way to minister together with our kids. What we've done is, as Uncle Clifford was saying, he started the group with his daughter and his nephew. And his daughter, by the name of Febby, she was also in the choir while it was starting. And while it has progressed, she decided, her and one of the other members of the senior choir, Glory, Afazema, they decided to lead us while the seniors were practicing. While they were practicing, they'll take us into a room and we'll practice. And it just started as us singing songs just to keep us away from, I don't know, running around, playing. It just started as us singing songs and praying and just talking with each other. And then it just progressed and we started doing it regularly. And that's what we've been doing now, yeah. That's quite impressive. That's quite impressive. I know there are so many things that we can share. Let's go to our third song. Nyimbo yachitatu imene titakhalira mu tsiku la lero ikhala nyimbo yotani? Nanga ndifua chani mukutipasira nyimbo ngati imeneyo? The third song is How I Love the Great Redeemer. Nyimbo imene iyi ndi nyimbo ya mtengo wapatali kwambiri kugula Wonderful Voices komanso ku moyo wanga. Popanda Yesu ife kunalibe, chipulumutso chathu chonse chagona mwa iye mwini wake. So nyimbo imene iyi ndithu imatitsitsimutsa ife tonse, komanso ine kumbali yanga ndi maumbono ochuluka amene anenera Bambo Sulumba kuti pafupifupi wina lese mugulumu ali ndi umboni wake amene angapereke. Koma kumbali ya ineyo ndithu ndakumanapo ndi mavuto ena amene mwina poti sindingathe mwina kuwafotokoza, koma Yesu yekha ndi amene wandipulumutsa. So he has been the greatest redeemer to my life. He has changed me so much in so many ways, and I'll continue to praise him. That's why sometimes I take my time off, from all the busy schedules we have here, just to go and praise him, with a group. And it's a wonderful feeling, literally spending time in the presence of God. How I love the great Redeemer, who is doing so much for me. With what joy I tell the story of the love that makes men free, till my earthly life is ended. I will sing songs above, and beside the crystal sea, more and more my soul shall be praising Jesus and his love. He is everything to me. He is everything.
easy, the precious friend who died for me. Glory be to him forever. Endless praises to Christ the Lamb. He has filled my life with sunshine. He has made me what I am. Oh, that everyone would know him. Oh, that all would trust the Lamb of the mighty friend above and be his forevermore. He is everything to me, to me. He is everything to me, and everything shall always be. I will never cease to raise a song of gladness in his praise. Here and in the world above, my soul shall sing of saving love. Life and light and joy is in the precious friend who died for me. My question is, as you know that most of you maybe from Malawi, and there will come a time when some of you will think of returning back home. I would like to understand if you have structures in place to ensure that should that happen, the group will still go on maybe with new members. I don't know if you have those structures or you're maybe complacent that the members that are there now will keep on with the group. What happens, you will see what to do at that moment. I don't know if you have structures for the future. At the moment, there are no official plans of going home, inverted commas. But there's been a natural progression. I think fair to say, when some members come here, join the group, and then return home, the number of people who are returning home from Wonderful Voices has been increasing, and we are seeing two things. The first thing is that they continue being members and they continue in the fellowship, because that's one other crucial part that Wonderful Voices provides. And so that never stops, it continues. We have also seen others, the fruits of those who are in Wonderful Voices and went to Malawi. Some of the fruits in that Maremu Beauty Chikanga, Beauty Piri, when she returned, she organized a group and taught some of the songs, one of the famous songs, Malua. She taught a group there, and the group loved the song, and the group continued to grow. And recently, we've been contacted. They have produced a video, a video of the song Malua. And it gives us a lot of happiness and joy to see that Wonderful Voices is now crossing and reaching Malawi with its effects. That is kind of a natural progression in many ushitika. Koma kuti tinene kuti we are sitting down kunena kuti tikamabwerera mmene tikukala mbamo tikatenga pamene ndesiti nakhale pa bumbo walo siti nakhale pansi. Yeah, I think ponjezera pamene pompa kuti that was one of the prayers when the group just started. Nambala ya obwerera ku Malawi atamaliza maphunziro imakhala yayikulu. Ndeti maona kuti kodi zimenezi gulu lilipitilira kunabwera ajaji aligowe, I think mkuadziwa aimba nafe nditu kwa kanthawi ndikubwerera kunali Atome Mawala amene I think ndi accountant wa ku union sopano tinaimba nawo ndikubwera ndemene ali nakhoge anthu amene wa ubale ulipo betili pa WhatsApp tikamatumiza zinthu ku Malawi zachithandizo zimazera mwa anthu amenewa, which means they are still working or siti kuimba now physically. The challenge imene itatipeza, one of our prayers in our prayer meetings was God, give us
the papers. Mm. And as we are talking about, every member that is singing has got the papers to stay in UK, which means the group is still there. Yeah. Unless we decide kuti tikungopita because takalamba titienga tikakhale kwathu. Koma, the group is still there because every member now is a British indefinite stay holder. We are not moving like anthu othawa ayi. Ambuye anatiyankha pemphero limenelo. Amen. Komanso kumbali ina mwachisomo cha Mulungu ndithu mtsogolo muno pali plani yokuti zikaenda bwino ndithu tonsefe tikufuna titadzapeza mwayi wokayimba ku Malawi ngati gulu limodzi ndithudi. So anzathu amene ali kumeneko onso azakhala kuimba nafe limodzi. Ndithu ndi zili ma program ndithu kuti tikukonzekera ndithu. That was last year we had that dream where we said, would it not look beautiful and enjoyable if we traveled all the way to Malawi as a group and have a series of singing concerts there? So it's there and it as a dream. Yeah, I think that's very encouraging. I think it's Divine Love. I shared it on my page. When I heard about your song, I was like, these songs are the same, but done by different groups. Now I know the connections of the song. So that song, even the one done by Divine Love, it's on my Facebook page. You can check it. It's very beautiful too. And yours is very good too. So, and maybe an extension is that, and who wanted to achenjera Somanje chifukwa mene ambisa gulana limene lingakhala takalamba kuti no voice ikawa koma ndithu aikanasare imene no akhalebe ikupitiriza. This is the best way. Anzathu amene ali ku India akunena kuti amawaphunzitsa ana awo adakali ang'ono. Ineyo nthawi zambiri ndi madandaulo amaskulu amene tinaphunzira ife ku Malawi tinkalimbana ndi kumaphunzira thorax, this is abdomen, this is what zimene no pano pani mafika kuti kodi zimene nezo ndikhani yasi pano anzathu amene ali ku India ndinamva kuti no akamapita mwana ku skulu amamuuza kuti iwe ukupita ku skulu kuti uzakhala accountant. Ndiye mwanayo akamapita ku skulu chilichonse chimene amapanga zawo accountant. Pamene ifeyo mwina maskulu athu timangopita chimene timafuna kusapanga siti madziwa mpaka na umafika pomaliza skulu ngumati kodi ndine ndani without knowing. So I'm happy that your group has moved away from just raising the kids, but now you are shaping them to what you want them to be in terms of Christianity. They can be musicians. This is the best way of doing things. Ndiye munthawi ino tipaseni nyimbo yachinayi. Nyimbo yachinayi ndi Maluwa. Nyimbo imeneyi ineyo ndimakonda kumvera ma CD ndikamayenda. Ntchito yanga kwambiri, I spend much time driving. Ndimapita kukaphunzitsa koma ndimaphunzitsa madera osiyana-siyana. So I have a large collection of music from different countries, different languages. Ngakhale chinenero samachimve koma nyimboyo ngati ndayikonda ndimayimvesera. Now there's this Zambian group that I was listening to, amati Maluwa kayo makaya. So this group ikuimba ndimayimvesera nyimbo ija. Now it just drew my attention kuti nyimbo yitu itakhala muchichewa ingamveke bwino. But I don't know the language. I don't know what they are talking about. So we have got a certain lady that we go to church with, a Zambian. So I said, Mom, can you listen to this song and just give me a picture of what message is said there? Then I pasa message ija. I tried to sit down. Ndikuitenga message ana ndipasa ija muchichewa. Ndikuamba kuikiramo mau. And that's how we came up with the Maluwa song. And when I looked at the message, I think nyimbo iyi ndiyofunika tiyimbe because it gives hope. Kuti tikufunisisadi ndithu kupita kumwamba kumene kulibe mavuto and ngakhale maluwa safota. So that's how we came with that song. So it was sung by the Zambians. I just translated it into Chichewa after asking a certain Zambian lady who just translated it to me what the meaning is all about.
Thank you so much. Amainde abamboti nitimvere nyimbo yakuti maluwa maluwa chimene chikutanthauza ndichonera kuti pamene tizapite kumwamba kuzakhala ndithu kuchimwemwe ndi kukondwa kulibe kuti ayi ndapanga plani izi zalephereka chilichonse chizakhala chili chokoma kumwambako. Ndiye tiyeni timvere nyimbo imene itipase chilimbikiso kuti ndithu tizakhala amodzi pa tsikulo ozapita kumwamba. Maluwa maluwa kuchokera ku Wonderful Voices amene ndi Malawi amene ali ku UK, members ambiri amene anali amu Malamulo Hospital Choir komanso ndi malo ena. Ndiye ndithu tiyeni timvere nyimbo imene. Ziko. Atate watu ufumu wanu uze tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse imfa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko. Atate watu ufumu wanu uze tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse imfa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko. Maluwa safota uko maluwa safota maluwa safota uko maluwa safota kumabatita kondwani nthawi zonse umphawi njala zonse zizitatadi chisangalalo choposa chamuyaya arizona ndilakalaka dziko ilo kumabatidza kondwani nthawi zonse umphawi njala zonse zizitatadi chisangalalo choposa chamuyaya arizona ndilakalaka dziko ilo uko maluwa safota uko maluwa safota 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 maluwa safota uko maluwa safota. Nyimbo yabwino imeneyo chokera kwa Wonderful Voices zakuti maluwa. Nyimbo yabwino ndi mmene afotokozeramo. There's a little bit background behind the song. Kuti it was originally done by a group from Zambia. Iwo wankungu imasulira bwino lomwe. It's beautiful. It's as if kuti inapangidwa mchichewa momwemo ndithu. It's really, really beautiful. Ndimwina wankungu funa kudziwapo kuti munakwambapo kuti pali some of the project that you you're doing in Malawi kuno. I just want to understand what are those projects that you're undertaking kuno Malawi, and also maybe your future plans. How can it sustain itself? What are your plans? And pakatelo amakauti amba zimene zokhazikika kuti mina kuwerekeza maybe in 2 years time kumakoyamba kutafotokozani maproject amene mnazira kuno Malawi. One of the projects that we've been involved in,
My projects are demand driven and are oti timapanga planning fair. Every time there's been a flood, Wonderful Voices has joined hands with the other groups, Malawi Adventist, to support the victims of flooding. So 2015, and then also came 2018, we are there to turn these the flood victims. Komano, my project initiated from us was the support that we were working hand in hand with Hope Channel, Kaimeneguli Radio, and then we joined hands with the my group ENA, or the setup of the TV, Hope TV, some of the equipment, komanso machalichi ena amafuna madenga atamanga makoma amafuna madenga. We have helped a number of churches across my conference once my field time ene ogambira mena nali my field mpaka panopo. And now we work directly with the local church, but at times we've worked with my members, our Wonderful Voices, Malawi, and at times we've also worked with the union or the conference directly. And these are specific churches. And our children, the junior choir, also organized my toys, my school materials, and they donated these to a particular school. Atahura now also ataona kuti there's kind of that need to be done. And maybe Betty can explain what they did there. We were asked to collect almost like a shoebox and put some. We put some toothbrushes, some toiletries. We were also asked to buy maybe some sweets. We wrote a little note from who it was from. We put, as he said, some school materials, some pens, pencils, some books, and we sent them off, and the result was really good and also felt good with us, like we did something for our companions in Malawi also. Maplana transogolo ndakuti ife ndi gulu lalikulu, then we are having problems tikamaka imba machalichi. Mwina machalichi tikamaka mwina ni microphone atatu or microphone awiri, so sizimata kugwira bwino. So one of our future plan yozithandiza ifa inake is to have a PA system whereby everybody else has got their mic, and then when we stand there, like tunaona zata South Africa, joyous celebrations. So that's one plan. Kuti tikamapita ko imba tizikhala fully equipped. Kuti tikachita set toka tikukaimba bwino zosachitisa manyazi. That's the plan. But our major plan in the choir is about Malawi. Most of the times is what can we do for our country, our church, things like that. That's why kukabwera danda ulanela losela ku Malawi, we are at the top of it. Ikamale pelega chifaja kuti mwina we can't source the funds. People think that when you are in UK, zintu sizivuta ya. Komano is a hassle for everybody. But people sacrifice to make sure that other things can move on. Somanje anafusa kuti mene mwachula kuti tikupita ku Malawi mwina simunamve mbali mene mwachula anthu amva nde amakhala akuwerengera kuti kodi munganene kuti mapulani amenewa izitika azidikira chaka chamawa chikapena ikangotha COVID kapena is it something zimene ndithu zili zoti zangokhala mu pipeline kapena ndi chinthu choti asimikize ndithu kuti ayi akubwera anthu amene? I think itinene kuti zimenezo zili mu pipeline chifukwa chokuti zikuphikikabe ndithu, and my preparations wose anayambika kukambidwa. So I think mbuyo mutinadzipasa kuti 2021 komano malingana ndi mwina zovuta ngati COVID
wabweramo ndiye kuti I think ikanthawi komwena akakhoza kupanga extend komabe ndithu zili mu maganizo athu kunaa kuti tikapeza mpata opita kumudzi tonsefe ndithu tikonzeka tipita. So mwina kungopereka mpata pamene tupita mapeto kwenikweni kuti nyimbo imene tingamvere pano, nyimbo yomaliza ikhale yotani komanso chifukwa chani titamvere nyimbo imeneyi. Pali nyimbo yoti imene imati Wonderful Merciful Savior. Nyimbo imene tinayiphunzira some years ago. Tinayika mu CD yathu yachiwiri komanso ili pa DVD yathu. Nyimbo imene ndi nyimbo yabwino. It's not an original song that we composed. Ndi nyimbo yotchuka ndikale. Komano mukaimvera the words they encapsulate amatero chizungu chake. They encapsulate, you know, Mulungu, God, Jehovah, yeah, the whole Godhead. Amadzamfotokoza bwino kuti onse Tate, Mwana ndi Mzimu, they are actively involved in our salvation. And that makamba zoti the Lamb, Yesu Kristu, the Comforter, Holy Spirit, komanso the Father himself, deeply involved in our salvation. Ndeti kamaimba nyimbo imene nthawi zonse imatigwira mtima. You can actually see my members athu akamaimba kuti tikuyimva personally mmene Mulungu akuchitira nafe ifeyo mu mzimu wathu. Timakhulupirira kuti anthu enanso amene akumva amve chimodzimodzi. Who would have thought that a
zikomo kwambiri chifukwa cha nyimbo imeneyo. Ndiye mwina ndimpase Henry Somanje kuti afuse kumaka mbali ya ma DVD. Anthu muli ndi nyimbo chifukwa nkutheka ena ku Malawi ali ndi chidwi kuti kodi nyimbo zimenezi anthu amene wachifale roli mwina Mungu apasa nyimbo 5 kaya zikapitirira ndi 6 komano anthu ali ndi chidwi kuti kodi nyimbo zimenezi tingazipeze bwanji. Ndiye mwina ndimpasire Henry Somanje kuti no apange mbali imeneyo chifukwa zikatero kuti tikhati kufika kumapeto. Thank you so much, Pastor. Nditu mmene afotokozeramo panopa ndi kubwera kwa Hope Channel Malawi komanso mwinanso ndi ma television station ena nkhani yokhudzana ndi ma video, ma DVD, television, it has advanced. Nde kwambiri anthu mwina amachoka kumveraku kwambiri amafuna zinthu zoti aziziona anthu amene akuyimbawo ndi maso. So it's timely kuti niyonso mwatulutsa DVD imeneyi, and it's a blessing. We've seen it kuti kodi nyimbo zake ndizotani, nyimbo zabwino kwa basi zimene anthu enanso akufuna atakhala nazo. Ndemedi I don't know ngati pali njira zimene mwakonza kuti anthu atapanga access ma video amenewa angapeze motani maso nanga nkhani kudza ndi ndalama kuti kuti ndanzathu ku UK mugawa ulere kapena mugulitsa. Yeah, ma CD yoyambirira ya My Jesus Promised ilipo komano ndiyofunika mwina kuchita produce makope zena anthu akaifuna. Tinayitumizapo ku Malawi ko yakhala ku Adventist Book Center, yakhalako ku radio yathu. Ndiye chifukwa chosowa publicity, I think anthu samadziwa. Now that people know, they can ask ku radio ko kapena ku kwa tipereka maina zathu kuli Tome Mawala, Tom Ligowe amene zinthu ngati zimenezo akhala kupezeka nawo kuyambira mu December. The consignment ya ma CD yathu imene tatulusa 2018 ya ana ndi akulu ili ndithu pa ulendo ya nyamuka kale kuti by December tikhala tinawo ma CD amene ku Malawi ko. Music yathu ndi ministry, not industry, because industry ngati simukupeza ndalama zimene mukufuna imathapo, koma iyi ndi ministry. Mmene ndinayambira kuchitira produce ma CD amenewa timangogulisa, ndalama yake imangolowa kuthumba ndikumakathandiza. Palibenso kuti so timayitenga kuti itithandize inake femwa kuti mwakuti imangochita izi ndikumapitilirapo. So no one in the choir commands kuti kodi ndalama ijaenda bwanji. We just report kuti project imene tapangira ndi. So mukagula CD imeneyi, mukagula DVD imeneyi, mwathandizaso machalichi ena amene akupemphera popanda denga kuti afoleredwe, chifukwa ndalama zimene tikagulisa sizikukhala kuthumbayi, zikugwira ntchito ku Malawi konko, sizikugwiranso ntchito kuno. Ndiye pempho limene tingapemphe ndithu kuti mukatigula ma CD amenewa mwathandizaso machalichi ku Malawi. And plan ndi yakuti nyimbo zonse zimene zili mu DVD zifike ndithu pa YouTube, komano tikudikira kuti ziyambe kaye zagulidwa, tipange ma project amene Mulungu atikonzera kuti athekewo tisanachite release nyimbo zonse. Ndiye amene afuna kumvera nyimbo zonse 14 agule DVD imeneyi, komanso kumvesera mu galimoto mugule ma CD amenewa mudalisika nawo ndithu. Ambuya kudaliseni. Price yake ikhala malinga ndi mene ma DVD ku Malawi amagulidwira. Kunoko tikugulisa 10 pounds, which is 10,000 Malawi kwacha. I don't think kuti ku Malawi munthu angagule DVD ngakhale itakhala ya chisulo 10,000 kwacha. So we are going to adopt ma prices amene ma DVD aku Malawi akugulisa. Monga tanena kuti no siku Malawi kokha komanso ngakhale kuno ku US anthu ena ndithu ali ndi chidwi kuti no apeze ma DVD amenewo. Ndikupa kuti no tipanga ma arrangements kuti tikhale nawonso ma DVD kuno kuti anthu ena amene akufuna kuwapeza. Komanso pali Malawi ena kamwina ena ali ku Malaysia ali kuti ndithu cholingatu cha virtual music worship ndikutibweresa pamodzi kuti ngakhale tinapita ku malo osiyanasiyana. This is a platform where we can meet and share ideas. And I'm very happy kuti
inuyo mwapanga set the standard high kuti anthu ena so kali ku South Africa, anthu ena kali ku Australia, kali kuti Malawi, we can also do this and also think about Malawi kumene ife tachokera. Titakhala kuti tonsefe tagwirana manja ndikukhulupirira kunena kuti tingathe kuthandizanso kumayiko kumene tinali ku dziko limene tinachokera limene tonsefe timadziwa kuti no imeneyo ndi maroots athu. Mwina china popeza tisanafika munafotokozapo chinthu chimodzi imene mafuna nditango mavideo anu taona quality yabwino kwambiri. Ndiye munanena kuti no munayitanisa ndithu munthu kuchokera ku Malawi kubwera kuzapanga ku UK kulibe anthu oti kupanga zimene chinakulimbikitsa ndi chani kuti muyitanise munthu kuchokera ku Malawi? Mr. Koge, take that one. Pali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba nchoti kuti umpeze kuno wachikhristu amene akamagwira ntchitoyo akudziwa Mulungu nzovutirapo. Nde umapeza mujana nena asulumba kuti you find someone who is in the industry but not in the ministry. So we are looking for people who understand the ministry, and we found that it would be far much easier. It was far much easier to Malawi. That happened, which was a very good thing to the people that we worked with from Malawi. It improved their businesses a lot. It increased their profile a lot. And fifthly, the relationships that we created with them are continuing at a personal level until now. That one of which sitting around we say to get someone from Malawi, if we were to do another one, we'll do exactly the same. And if someone asked us, we'll advise them exactly in the same way. Komaso Malawi now gonna see us today. But the message that they went with, one of them maybe had a different perspective of or perception of Seventh days. But what he saw changed his perception to the fact that I think he will think twice to know God more than Mena Mamutsi Wirakare. Yeah, it's interesting. This group, apart from singing, Komano Dantoti, they are also trying to build their relationships. So it's quite intriguing to know it goes beyond singing. The band is minimum there's something that he wants to do. So Sungama Goimba without the Mabanja or Kala Jimotimoti. Sungama Goimba Kamo Yako Jimotimoti. So I've learned is from this group, and I hope so we may sing, we may preach, so our relationships. Menamayaka Sulumba Guti Timaja. He went straight, and that was to some they may think Mama Magala Tingoja, but it goes beyond preaching because Timaja, it means really they are building their family. And they will think of kunyumba, they will think of Andrena Mine Agusua Malata, Andrena Mina Sota, so it goes beyond singing, it goes beyond family. Kumano family phones or body why you want dance out, not beyond. So it's quite a also personally. And this is something going by a lot more just mawu anomaliza kuti noti sanatseke mawu omaliza ifeyo kumapeto ndithu mu program imeneyi. Ndithokoza Mulungu ndithu chifukwa cha mwayi wopambana umene watipatsa kuti kamutumikire munyengo yovuta ngati imeneyi, komanso kuthokoza mabanja athu chifukwa sitonse amene timayimba ndi azikazi athu kapena azimuna athu, komano mabanja athu ndithu ali supportive pa ntchito imeneyi chifukwa timayenda nthawi zonse pansewu kupita uku ndi uku, komwe zoti mwina bambo akutsatira kapena mayi akutsatira. So all those people ndithu they are taking part in making sure ntchito ya Mulungu ipite patsogolo, and we thank God for those families too. Amen. Amen. I would just like to thank
God for the sense of family. Like the choir is, everyone was saying friends. I was just like, they're more, to me, everyone's more of a family. We're all close knit. And as Uncle Chris was saying, I'm best friends with his two girls. Uncle Clifford, I'm best friends with his son. We're all really close. I know that I'll be able to go to Auntie Joyce and say, Auntie Joyce, this is going on. Or I'll go to Uncle Chris and say, this is going on. I'm able to talk to them because I'll know it's a sense of trust. The choir is built on trust. And I just thank God for knowing that I have many mums and dads out there that I can go and say, oh, this is going on. This is going on in my life. And living in this country is hard, especially being a Black person as well. It's hard. So yeah, it's just, yeah. Having that sense of family as well. I thank God for that. Amen. Being called to singing ministry, it demands a very high standard of in all areas, and it's my prayer that that becomes a challenge that we work towards as the Wonderful Voices Choir. Komanso bechera anthu ena onse amene amayimba ntchito ya kuimba muyenera kuti in all areas of your life the standard should remain as high as your calling. Yeah, maomaliza ndongothokoza Mulungu kuti wationa ndithu muzaka zonsezi anthu fe timayenda kwambiri magalimoto maspeed akuluakulu komano sipanamveke china chokhumudwitsa muzaka zonsezi. Ndiye tikuona kuti chimeji ndi chisomo cha Mulungu. Amen. In fact, gulu lonseli, out of the 60 members tinanenera muja, we lost 2. One is by the name of late Spiwe Jerry. Komano anasiya mwana wake kuno yemwe adakali mu children's choir. Amen. That is an inspiration. And we lost our starting members, Beauty Chakanga, who was during her death was Mrs. Ligowe, the one who taught that song Maluwa to the Divine. Ngati munamvapo kuti kunachitika Ps. 36. She was one of the victims. Inachitika la Sabata. Yeah. So, it was very devastating to the whole choir. And I think ngati tachita hiru mwina masiku ake ndi omwe ano komano it was a big blow. It was a big blow because we have a sister who sings with us, and every time we sing the songs that this lady was leading, everybody was just bursting into tears. So it affected our singing at some point in time because those memories were making us emotional. Komano, God has seen us through, and we pray that God will still keep us with good life and good health, that we can still continue to work on this and be the best for his service. They should continue kutumikira Mulungu mayimbiridwe. Maybe they may not feel the impact communal kudali kumano anthu akudalitsika ndi nyimbo zawo and anthu afunabe zambiri muja ndimafunsa muja kuti kodi ayika maplan okuti kodi sustainability kuti how will the group sustain itself in case anthu ena achokamo. Ndimangodera nkhawa kuti zinthu zabwino nthawi zambiri satana samatenga mbali pezika anthu ena afuna abwerere komano they assured us kuti iyayi Mulungu akalola they will remain there. Kuna dzangu tiona atitawa achona amenewa komano chachikulu chimenecho kuti anthu amenewa maplani awo ndokhazikika kuti mayimbiridwe awo apite patsogolo. Nyimbo zimene akutipatsazi they should keep on giving us this kind of music. Tafuna zabwino zonse, they're doing a great job. Ifenso kuno tipitiriza kuapanga promote kuti anthu ambiri adziwe kuti kupita kunja doesn't mean kuti uzimitse nyali yako. Koma you should remember where you're coming from and where God has take you to. Thank you. Tathokoza kwambiri.
I just want to thank each one of you, wonderful voices, members, the adults and the kids. Thank you so much. Your ministry is changing lives. This is the best way of serving God. It is not only for us to work and also enjoy life out there, but for us to preach the gospel. That's what we are supposed to do. Ufuna ndi kulimbikiseni kudena kuti ambuya kusamalireni taona zimene Mulungu wakuchitirani komanso kupanga promote ma talents amene chimene chandilimbikisa kwambiri kuti nthawi zina anthu fe timalephera kutugulana potenga ma talents kuchoka ku Malawi kubwera kuno monga mwanena kale mwathandizanso kulimbikisa ma talents kumudzi zimenenso anthu ena tingatengere kuphunziro muzina zimene timazunzika nazo. Ndiye ndikufuna ndi kupempheni inu omvera mungataona anzathu a wonderful voices, they have produced good quality music. Sanagwiritse ntchito anthu mwina ena mungaganize kuti ayi chifukwa ali ku UK ayi ndithu mukaona ma videos yawo ndithu ndi a Malawi ameneno apanga produce komanso ma producers aku Malawi. We have talents in the country. We just have to plan it very well. We can produce good music even right there in our home country, Malawi. Ndiye ndithokoze Henry Somanje monga mwa nthawi zonse timakhala naye mu nthawi imeneyi. It is not easy maybe for you amene muli ku Malawi ife kunoko mwina izi za ma internet we can be here for nthawi nayi yonse chifasitika pa mabandulo ngati mwina asathu amachitira koma inuyo kumazipereka kukhala pano kuti tipange ma program amenewo mmene ambuya kudaliseni. Amen. And mumagwira ntchito yabwino Somanje. We thank God kuti kutumikirabe ku Hope Channel imene ndi liwu la chiyembekezo komanso anthu mukuwafikira ku Malawi ndi malo osiyanasiyana anthu timaonera ma programs amenewo ndithu pitirizani kutidalisa pamodzi ndi timu yanu yonse ya ku Hope Channel. Ndiye imomvera ndithu pamene tikumaliza atipasa nyimbo imene angotifotokozera mwachidule imene poseka program imeneyi tikhale tikumvera. Chotero ine Victor Khaula komanso ndi mzanga Henry Somanje kufuna tikuthokozeni kwa chokhala nafe komanso tithokoze kwambiri kwa wonderful voices kutipasa nyimbo show imeneyi mwaulere kuti tidalisike komanso tikasisimuke. Ambuya akudaliseni. Kodi nyimbo imene mudatipasa imene tikupita ndi yotani? Nyimbo yomaliza tikuitcha kuti abweranso. Ndi nyimbo imene anaimba Advent Hope Ministries koma iwo anaimba mu Chizungu. Ndiye tili ndi nyamata wathu wa talent yolemba nyimbo William Brozera amene ataimvesera nyimbo iyi anayitanthauzira mu Chichewa ndipo tinapempha Advent Hope Ministries authorization kuti tingayichite translate ndi kuimba ndipo anatifuna. Ndiye nyimbo imene inalembedwa ndi wathu William Brozera ndipo ndi Chichewa version ya Advent Hope Ministries Coming Again. Amen. Thank you so much. Amaindi abambo mene tikufika kumapeto tiyeni timve nyimbo imeneyi abweranso Coming Again. Taonatu umodzi wogwirizana muphunzirepo chimenecho mukafuna kutenga nyimbo yanzanu ngati mukudziwa kuti alipo pezani permission. Chimenecho ndichofunika maka gulu limene lili kuti lilipobe likuchita zimenezo ndizosavuta ya kumakhala kulemekeza monga mmene anthu amene tili m'masukulu ukatenga ganizo la wina umalipanga acknowledge chifukwa kutero ndi plagiarism. Ifenso mukuimba pake kuli ma copyright ngati watenga zina umatha kupezeka kuti so ife akhristu timaphunzira kuti usabe kungotenga talent ya munthu wina osapanga recognize kumeneko ndikuba ndiye mutha kumalalikira koma mutaba nyimbo za ena. Apa atiphunzisaso chinthu china chimene ma musicians tiyenera kuti titengerepo. Tiyeni timvere nyimbo imeneyi abweranso. Ambuya akudaliseni chifukwa munali nafe. Amen. Amen. Abweranso, inde Yesu akubweranso. Abweranso, ambuye akubweranso. Abweranso, inde Yesu akubweranso. Abweranso.
zosiyana ziganizo zosiyana bokonda bokubira Yesu tayanjanitsidwa tikulupira tsopano kuti Yesu akubweranso adzanditengera